Zona inu afumu agomani mene mamukondera chilima muja mungamapite kuchikangawa kumakawerenga makwangwala. Zona inu afumu agomani mene mwakhalira naye bieni mene mmanyadirana naye bieni mungamapite kuchikangawa kumakawerenga mitengo. Zona inu afumu agomani mene mamvanirana ndi impibieni mene mamvanirana ndi Dr. Saulos Klaus Chilima mungamapite kuchikangawa kumakaona kuti kodi kuchikangawa zinthu zikukhalako bwanji. Zona inu atupere muluzi mene manyadirana ndi Chilima muja mungamapite kumakazala nkhata kumitengo malo mokadzala nkhata kunsipe kumene kudagona Chilima. Inu atupere muluzi mene dziko limakukhulupirirani muja mungamapite kuchikangawa nditu kumakakhala pamwambo umene Chilima kulibeko kusiya mwambo umene uli kunsipe kumene kudagona Chilima. Koma dziko ndilokonderadi kwa basi. Chidzukulu cha Mai Mzunga Emmanuel Leya Makatani kuchokera ku capital city ya Ndeka koma Msolundu mpala matabwa inu msema mitondo wena wamangoti mfumu ya ndodo ndiye ineyo kuchokera kumapiri ana matunu kumapiri achipalanje angakhale nsome chiru mitsinje yake ndiyo mweja madzala Lilangwe Shire komanso Linjidzi ndi ina yotero. Kukupatsani moni kulikonse kumene inu yomuli Amalawi. Mawa wa tsiku la lero limene ndi pa 11 Juni 2025 limene langopita tsiku limodzi pamene kudali chikumbutso cha Dr. Saulos Klaus Malemu the Pangolini Chilima ndi kukamba za kumene kukumsipe pa 10 Juni. Ndikunyadireni kulikonse kumene inu yomuli Amalawi. Amalawi ndikamakamba zonena kuti dziko lino likufunika anthu anzeru kwambiri kuti alilamulire mudzindimvetsetsa. Ndikamakamba kunena kuti likufunika anthu achikondi amene akufunika dziko lino alitenge pamene lilipa kuti likaongosoke mudzindimvetsetsa. Ndikamanena kunena kuti wenawa satsogoleri ndi malidala chabe, wenawa santhu oti angatukule dziko linoli muzimvetsetsa Malawi. Chitsanzo ndi chimene chachitika pa 10 Juni 2025 pamene akubanja achipani cha UTM mogwirizana ndi zipani zina zonse m'Malawi muno adagwirizana kukamkumbukira Dr. Saulos Klaus Chilima komanso anthu ena 8 amene adafa pa ngozi ya kuchikangawa imene idatenga miyoyo yawo. Kumene kunali mwambo opatsa chidwi kwambiri, kumene kunali mwambo opatsa kaso kwambiri kuja kunsipe kwawo kwa Dr. Saulos Klaus the Pangolini himself Chilima komanso ndi mabanja anthu amene adatisiya pa ngozi imeneyi. Ndimafuna ndikupatseni funso Amalawi kuti kodi kupita kukachita chikumbutso kuchikangawa ndi kupita kukachita chikumbutso kwa malemu Dr. Saulos Klaus Chilima chofunikira kwambiri ndi chiyani? Ndikukhulupirira kuti kwa Amalawi 100% mukoza kundiyankha kunena kuti chofunikira ndi kukachita chikumbutso pamalo amene adagona Saulos Chilima amene akuyimirira anthu onse 8 amene adakhuzidwa pa ngozi imeneyi imene idachitika kuchikangawa. Ndichoseketsa kwambiri, ndichomvetsa chisoni kwambiri, ndichodabwitsa kwambiri kuti miyamboyi inalipo iwiri malo mokhala ndi mwambo umodzi. Zimene zaonetsa kuti Amalawi ndifeyo adyera kwambiri, ndifeyo anthu opanda chikondi kwambiri. Chifukwa ndimaganiza kuti mwambo umene umayenera kukhala ofunikira kwambiri ndi mwambo umene udachitira kunsipe kumene kuli kwawo kwa Dr. Saulos Klaus Chilima amene amayimirira anthu ena 8 amene adafa pa ngozi imeneyi. Koma choseketsa kwambiri pamene anthu akubanja ndi achipani azinzake a Saulos Klaus Chilima akupanga mwambo kunsipe, wenanso amakalambula kuchikangawa ndi cholinga chonena kuti akapange kumeneko mwambo. Chanimvetsa chisoni kwambiri ndi mfumu Gomani amene adali mponda apa mpondepo ndi Saulos Chilima. Chanimvetsa chisoni kwambiri ndi mfumu Gomani amene adachoka kwawo kumangoni kukapanga nawo mwambo komwe kunzimba kuchikangawa malo mokhala
iyeyo na Malira Wamkulu kupanga nawo mwambo umene umachitika kumene kunsipe, potengera kuti Saulos Claus Chilima anali wa kreni ija ya Ngoni, potengera kuti Saulos Claus Chilima adali mpondapa mpondepo wa Inkosi Ngoni, wa Inkosi Gomani, potengera kuti Saulos Claus Chilima kwawo kudali kuja timati kumangoni, kwawo kwenikweni kwa Ngoni kumene kukuchokera mfumu Gomani, komanso kumene kunkachokera Dr. Saulos Claus Chilima. Ndine okhudzidwa kwambiri kuti Atupele Muluzi amene adali mzake wa Dr. Saulos Claus Chilima akukayika nkhata ku mitengo malo mokayika nkhata pa mtumbira wa Dr. Saulos Claus Chilima. Kodi Malawi adatilodza ndi ndani? Ndimafuna ichi chitipatse phunziro kwambiri kunena kuti ine ndasiya kupereka malangizo kwa Dr. Chakwera, ndasiya kupereka malangizo ku chipani cha Malawi Congress Party. Izi ndi zimene ndidanena mpaka kuzafika pa September 16 pamene tidzakhale tikupita ku vote, potengera kunena kuti tidali nayo nthawi yowalangiza Chakwera, tidali nayo nthawi yolangiza chipani cha Malawi Congress Party, koma zonsezo zidapita m'madzi. Sindikukhulupirira ndi chinthu cha nzeru kwambiri kupita makapanga mwambo kumbukira Saulos Chilima ndi anthu ena 8 kuchikangawa kumene kulibeko manda a anthuwo. Ndimaganiza kuti inali nthawi yabwino